أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Bakary Sanneh, UDP Forum. Mb'alu bee kontoŋ na ɲiŋ soomandaa la. M baadiŋolu, n na diyaamoolu moyi, social media diyaamoolu be siyaariŋ. Bari a bee fanaŋ mu kayiroo le ti de, parti niŋ a be yiriwaa kaŋ, ɲiŋ buka baayi jee. UDP diŋolu, ali si ali hakkiloo tenkundi. UDP bota naŋ dulaa jaŋ ne. Doolu faŋ ka a fo ko saayiŋ wo ka a teeta le. Bari a maŋ parti tee noo, hani saayiŋ bii le faŋ parti be survive kaŋ ka tambi kunuŋ faŋo ti. So, m baadiŋolu, diyaamoo be siyaariŋ ne, wo buka baayi jee, wo buka baayi parti kono. Sako parti meŋ ye a loŋ ko all eyes on that political party, political party like United Democratic Party. Ate leŋ Gambia diŋolu la confidence ti, ate leŋ Gambia diŋolu la jikoo ti, wo leŋ UDP ti. Gambia diŋolu bee be jikiriŋ ɲiŋ parti la. Because ɲiŋ United Democratic Party te Gambia. Donto nuŋ a niŋ Yaya Jammeh, donto nuŋ a ye n na bankoo waafi. Niŋ United Democratic Party te Gambia, donto nuŋ Adama Barrow wo ye n na bankoo sika le, donto nuŋ a ye a dii Senegal la. Donto nuŋ m be tara, hani bii wo kay a taamanseeroolu minna a kaŋ ne, bari niŋ i ye a je ko doolu maŋ ke noo. There is a political party in that country, meŋ ye a loŋ ko, you know, wo be looriŋ banku diŋolu la hakoo niŋ i la ɲantoo ye naa, aniŋ ka banku diŋolu kunindi ka i fahaamundi i la bankoo la taamaɲaa ɲiŋ to. So, United Democratic Party mu Gambia la taŋo le ti political party bee kono. United Democratic Party mu Gambia diŋolu ye taŋo le ti, and a mu i la protector le ti. A mu i la guardians le ti, aniŋ i la savior. So, Gambia diŋolu, diyaamoo be siyaariŋ n na parti kono, United Democratic Party. Assalamu alaikum. Lamin Kan Fans Club. M be ali bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ na. M be a fo la ali ye ko assalamu alaikum. Yoo, UDP nkoolu. UDP nkoolu, ali la ali la kuwolu talaa, atolu diyaamulaalu. Ali la ali la diyaamoolu doolu be jee, ali ka ali la calculate, janniŋ ali be, you know, janniŋ ali be finti la, ali be talabu talabu la, ali be diyaamu la doroŋ. You know, ɲiŋ bee puru ka a fo doroŋ, you know, nene ɲiŋ fo le, nene ɲiŋ fo le, wo luŋ kaariŋ na, wo saŋ kaariŋ na, wo kari kaariŋ na, nene ɲiŋ fo le. Dunta jaŋ na, bota jaŋ na. Muŋ ne fo duŋ ite la wo fo, hani a tara a keta? Ite be muŋ ne soto la wo to? Wo moolu be a fo la ite le mu diyaamu la, wo moolu be a fo la i kuŋo le fanduta baŋ? You know, kumoo doo be jee, janniŋ i be a fo la, wo janniŋ i be a ke la audio ti, i ka a calculate. Ali la ɲiŋ audiolu, saayiŋ i ka tu wolu, i be wolu le sawundiri kaŋ doroŋ i la forum moolu to. You know, ɲiŋ faŋ ka moo kamfandi le faŋ. Ɲiŋ siifaalu faŋ ka moo kamfandi le. Ali ɲiŋ audiolu stop. Ka ɲiŋ atolu diyaamulaalu, ali ɲiŋ audio siifaalu stop ka, you know, moolu ye ali kaŋo suutee le. Ali ɲiŋ diyaamu, ali audio siifaalu stop ka record. Atolu be audio record la. Moolu i be a sawundi la doroŋ. I be a sawundi la doroŋ i la forum moolu kono. You know? Oh, nte faŋo UDP nkoolu la diyaamulaalu faŋo doolu faŋo la kuwo faŋo ka nte jaakali le. You know? What, muŋ ne be keeriŋ? Ali kumoo moyi doroŋ pap. You know, ali naa i saŋu ɲoo. Ali ye a moyi ɲaamiŋ, ŋa ka a moyi wo le ɲaama. You know? Niŋ miŋ naata i bi taa fanaŋ. Ali ɲiŋ ye bula ye taa ye naa, ye taa ye naa, no problem. Bari ko audio bondi kaari naata le, kaari bi taa le, kaari keta teŋ, kaari keta teŋ. Muŋ na ali foɲo. Ali foɲo UDP, ali ŋa n na agenda waafi, ali ŋa n na agenda waafi is better than ɲiŋ kaari naata le, kaari bi taa le, kaari be ke la teŋ ne, kaari be ke la teŋ ne. Ali ŋa n foɲo ɲiŋ na. Niŋ maŋ any development naa fee naŋ Gambia kono, ka n joorindi feŋolu la, ka naa moolu lafaŋ kaŋ. A ye mana dookuwo maajandi naa fo ali ye ko Gambia, niŋ m be politikolu la, a ka niŋ miŋ bee ke teŋ a te feŋ ke la le. Ali ko haa, Adama be manoo dookuu la le. A taata a ye beroo laa, i ka a fo ɲaamaatoo niŋ ɲaamaatoo be bere laa la moolu ye siloo kaŋ. Wo beroolu fele saayiŋ, a naata a koo diyaa ko tubaaboolu ye a control wo la saayiŋ, i ka a ye ko ite ka ɲiŋ development o miŋ bee ke, ite a ke la noo, a bee cost la kodoo. Adama ye a loŋ ne jaaraŋ ko a te wo ke la noo. Saayiŋ a lafita naa la puru ka i koyi le ko a te a ke la noo, bari a ko m batu na tubaaboolu nondi a kono. Tubaabu maŋ a fo a ye de. Adama ye a loŋ ne a ye ɲiŋ beroo miŋ bee laa ali la saatee to a te a ke la noo. Hani tubaabu kiliŋ maŋ ɲiŋ fo Adama. A fo compagnie jamaa loŋ. Gambia diŋolu be a kisikisi la fo i ye a loŋ. Ali ye a je le, m baadiŋ Gambiyanolu, biriŋ Adama ka naa naŋ, Adama niŋ lepitaanoolu bee tara looriŋ ne kombo kono. A ye lepitaan jamaa loo kombo kono. Bari bii, ali ko fenkoo miŋ joo lepitaanoo faŋo to, Adama ko a dooyaata a fee le, a be wo faŋ kafu la le. Yaya Jammeh manoolu dedaa le, a maŋ ali joorindi jee. A ye birijoolu dedaa jaŋ ne, a maŋ ali joorindi jee. Adama naata birijoo miŋ faŋo mu birijoo ti Gambia la kodoo teŋ, Adama ye ali joorindi wo birijoo faŋ kunto. M baadiŋ Gambiyanolu, ali ka taxoo miŋ fanaŋ joo, Adama ko taxoo fanaŋ dooyaata a fee le, a ye ali joorindi. Airportoo doroŋ ka jii airportoo miŋ to, Adama maŋ wo airportoo joo. Wo airportoo fanaŋ, Adama ko a ye n joorindi airportoo to. M baadiŋolu, n kana muruŋ koteŋ, n ka kuraŋo miŋ fanaŋ joo, i ye kuraŋo daa lafaa. Niŋ n ka a saŋ 100 la, niŋ n ŋa 100 saŋ, Adama ka 30 niŋ taa, i ka wo bondi n na kodoo, kuraŋo fanaŋ to. Miŋ ye a loŋ ko m maŋ a jandi foloo faŋ. M baadiŋ Gambiyanolu, ali be siiriŋ, ali ko Adama ye electionoo win. No. Adama maŋ suula ali la kartee la. Bari Adama suulata miŋ ne la, ka ali yankaŋ kati, ka ali ŋayi de, because a ye a loŋ ne ko, a ye wo electionoo, ate te wo win na noo Gambia kono. Wo Meet the Farmer Store, a be miŋ na teŋ, Gambiyankoolu la kodoo le mu. N na niŋ baariŋ musoolu, m baalu, n na brothersolu, i be niŋ dookuwo miŋ na marisee to, niŋ dookuu jawoo. I ka wo naamoo miŋ joo, i ka Adama joo wolu la. A ko m batu koteŋ, n na naa wo musoolu taa, n ye i ŋayi be marisee kono, niŋ i maŋ kodoo soto, itolu le a loŋ i bi taa miŋ ke la. Niŋ i maŋ luwaasi joo soto, itolu le a loŋ i bi taa miŋ ke la. Niŋ i maŋ i diŋolu balundi noo, itolu le a loŋ i bi taa miŋ ke la. I ye i bali marisee la, i ye naa muruŋ koteŋ, i ye naamoo lafaa. Niŋ a maŋ itolu le ka a fo jaŋ Talib motoo, a ka a joorindi dalasi 10 ne la fo m maŋ a loŋ jelu. Bari Adama la saayiŋ naa niŋ, a la naa kono aniŋ saayiŋ naamoo ye a lafaa le siiɲaa jelu. Wo bee naamoo maŋ sii, i be juloo taa la. Pooroo buka maa. Wo le ye a tinna ntolu diasporankoolu, ntolu miŋ ka containerlu samba, ali ŋa loo 2 months kana container kii Gambia baŋ, n ŋa a jiibee. Faliŋo be ke la Gambia le. I te i la staffsolu joo la noo. A ko ntolu diasporankoolu miŋ maŋ ke feŋ ti, mu baafeɲolu. I ye a jiibee wolu ka fenkoo containerlu miŋ kii year niŋ kono. I ye a jiibee wolu ka kodoo miŋ kii Gambia kono year niŋ kono. Niŋ wolu ye wo stop, Gambia ti taa dulaa. Yeah, assalamu alaikum. Odi Boy for UDP 100%. N na ali kontoŋ somandaa la. Wulita kayira, ali maŋ tiɲaa n na kayira la. Jeekuwolu niŋ moyikuwolu, ali maa bee ke la n ye kayiroo ti. Bari m baadiŋ Gambiyanolu, Adama Barrow miŋ be ali la bankoo kaŋ, a maŋ lafi ali la kayiroo la. Anduŋ a maŋ bankoo fanaŋ kanu. Baawo niŋ a ye a tara Adama ko a naata le puru ka bankoo diŋolu le maakoyi, bari a maŋ naa puru ka banku diŋolu kumbondi. Bari nte ye a je le ko Adama, ali maŋ kartee dii a la, a ko m batu n na ali kumbondi, Gambia diŋolu. M baadiŋ Gambiyanko, ko n ka ɲiŋ fo jaŋ ɲaamiŋ, niŋ i lafita taa la baa to, i lafita taa la dooliŋ fayoo la puru ka ɲewo muta, komi NPP ye miŋ ke, i be miŋ ke kaŋ UDP la saayiŋ. Ɲewo ka lafi miŋ na, i ka wo le ka dooliŋo bala de. Haa. Niŋ i ye yiri kuntoo, niŋ i ye dokoo kati, i ye a ka dooliŋo bala, tuma doo ɲee te a maa la de. Bari niŋ i ye tonoo ke jee, niŋ i ye tonoo ke jee, ɲewolu be a taa la le. Yoo, hadamadiŋo duŋ, niŋ i lafita moolu ye ke, moolu lafita miŋ na, i ka wo le ke. As simple as that. Fo businessoo lem baŋ, fo politikoo lem baŋ. Niŋ i lafita moolu ye ke, moolu ye bula i noo, miŋ diyaata moolu ye, i ka wo le ke. Ite le ka moolu, miŋ diyaata moolu ye doroŋ, ite ka wo le ke. I si a je miŋ diyaata ite falee ye, moolu si naa wo ke. Tukare ŋa ali bee daani. Ɲiŋ mansakundaa maŋ tara feŋ ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko ɲaatotaa kuwo lem. They are failing on every single day. I ye a je le. Niŋ i la adversary be ɲoo la, wo i jawoo, Wo i la opponent, i niŋ a be ɲoo la, i ye a je, ate be filiriŋ, a ka kuwolu ke miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ correct. Gambiyankoolu ka kawakuyaa a la. Hani duniyaa bee faŋ ka kawakuyaa a la. Hani ali a jiibee doroŋ i ye ɲiŋ boyiroolu miŋ ke. Moo miŋ ye a loŋ ko i kuŋo ka taama, ite si ɲiŋ boyiri siifaa ke? No plan. Wala nte buka naa jaŋ faŋo ka idea fo miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ si taa i ye a fo i la meeting dulaa to. Ko ali ɲaa be a kaŋ, a ka miŋ fo. Idea doolu bi jee, UDP moolu ka miŋ fo, Lawyer Darboe ka miŋ fo, Doctor Manneh ɲolu ka miŋ fo, UDP moolu ka miŋ fo, saayiŋ i ka wolu le copy, niŋ i taata i ka wolu le fo i la meeting dulaa. They have no idea. But the problem is they don't know how to implement it. Haa. They don't know how to implement them. I ye a je le ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, Macky Sall, wo maŋ lafi moolu ye naa, because i ye diiloolu miŋ ke n na baa kono, n na koloŋolu miŋ jaata. Niŋ mansakundaa kendoo naata, wo be investigate la le. Haa. N na essence koloŋolu miŋ jaata. So, wo maŋ lafi moo wo moo be Barrow replace la, wo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuwolu bondi ɲoo to. So, nte be miŋ fo la kafoo moolu ye, ali ŋa concentrate, i ye dulaalu miŋ boyi, kodoolu miŋ be suuɲaa kaŋ, naamoolu miŋ be lafaa la, audit report, i si a diyaamu la a te baŋ na. Ali ŋa ɲiŋ tenkundi jee ka bula ɲoo nooma. Haa, ali ŋa wo tenkundi jee. UDP leadership, wo maŋ taa tomboŋ na moo la buŋ kono de. And it's not gonna be easy komi Lawyer Darboe ka a soto ɲaamiŋ. It's not gonna be easy. Because i ye a loŋ miŋ mu, moo bee ka kambeŋ ne ko ŋa ate le tomboŋ kabiriŋ 1996. Ɲoo saba faŋo buka ke jee. A ka ke formality le, moo danta ye naa i ye i la fenkoo ke jee, donc ŋa a fo democracy le bi jee. Bari moo bee ka a loŋ ko i be a dii la ate le. But the next time, it's not gonna be easy. Niŋ Lawyer Darboe step out away, it's not gonna be easy for anyone. Ali kana surprise wo la. It's gonna be a big leadership debate, and people is not gonna just cherry pick. Lawyer Darboe ko Keita, wo be koleyaa la baake le. Haa, it's not gonna be easy. So, bari nte be miŋ fo la doroŋ, ali ŋa concentrate, guys. Ali ŋa concentrate. N ko i ye ko, Electoral Commission, niŋ wo le fixta, a transparent, ka a je ko moo wo moo ye miŋ soto. Wo karte, niŋ i ye party wo party je doroŋ, i be karte wo waafi la, i be ite bondi la jee le. I be ite eliminate la. Ite te qualify la kotenke. Niŋ wolu bee loota, hani nte faŋo, n si taa ŋa Adama Barrow win. N maŋ tara Gambia faŋo to. Wo le kummaayaata. Ali ŋa bula n na leader nooma, i ye ɲiŋ fo, i ye taama ŋa kodoo ɲini, i ye taa Tubaabuduu, ka a yitandi Tubaabudunkoolu la ɲiŋ ne keta wo election o to. Anduŋ n lafita ali ye maakoyi, wo kana ke kotenke. Haa, ŋa a miira ntolu ɲanta campaign la wo le la. Ka bula n na moolu noo kaŋ, ka bula Lawyer Darboe niŋ a la executive olu noo kaŋ, ka a fo i ye ko karte fayoo te ke la Gambia under the Electoral Commission, IEC. It's not gonna happen because niŋ a keta, Gambia be duŋ na fitinoo le kono. Hani ali ye feŋ, n bemba Adama le naa fee, because itolu ye i la suuɲaaroolu dadaa le fo i pareeta. Haa. So, ntolu ɲanta miŋ ke la as a diaspora, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka n na party moolu engage, i ye a start, i ye party doolu connect, ŋa funding ɲini i ye, i ye taama i ye taa Europe, i ye taama i ye taa UN, ka a yitandi i la, ka example yitandi i la, audio niŋ kartewolu miŋ santa, i bee be record to ka a dii i la. Niŋ wo nte, keloo le be bo la yaa, m bee ŋa kasaara. N ko, ali ŋa feeyaa bula. N ko, ali ŋa feeyaa bula. Ali a jiibee doroŋ, hani atolu faŋo la ɲiŋ chapter, chapter is just a chapter. It's very competitive. I buka a miira miŋ be win na, wo le ka win. Because moolu lafita wo le la. So, UDP niŋ leadership fenkoo be ke la, race be ke la wo la. It's not gonna go, i be a cika la, i ye a dii kaari la. Dukara ali kana ali beɲoolu fayi. Ali kuwolu diyaamu miŋ ye a loŋ ko wolu be keeriŋ miŋ si UDP samba ɲaato. Bari nte ŋa a miira moo wo moo UDP kono, wo le fisiyaata Barrow ti. You can agree ko hani nte miŋ be siiriŋ jaŋ, n maŋ Gambia kuu loŋ fo sanji 30 niŋ feŋ, nte le fisiyaata Barrow ti. So, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali baadiŋ Malam Tafa Manjang from Western Canada here. Ala baraka. Yo. For me, nte maŋ tara moo kaŋ de. I'm not supporting anybody. N ko, in fact, nte maŋ moo te executive faŋ kono nte niŋ miŋ ka diyaamu. Nte maŋ moo loŋ jee, ŋa moolu loŋ jee le, bari probably maŋ nte loŋ. Bari m be tooɲaa le noo kaŋ. Haa, tooɲaa. I ye a je le miŋ be keriŋ. Talib Ahmed Bensouda is not coming out of nowhere. He's a hardworking guy and he's an honest guy. And then a be a la dookuwo le ke kaŋ, niŋ miŋ lafita i niŋ a ye compete, i be wo dookuu siifaa le ke la. I ye a je le Yankuba Dabo. He is a very honest person. He's a very hardworking guy. And he is showing to the rest of the country what he is capable of doing. And niŋ miŋ lafita Yankuba Dabo compete la, kenoo be fanuriŋ ne. A be miŋ ke kaŋ, ite ye a miira ko, ite be wo le ke la 10 times more than ate ka miŋ ke. Kunkoo be fanuriŋ, ntolu ka wo le ɲini. The same thing, Rohey Malick Lowe be wo le ɲaama. They are performing to the best of their abilities. Look at Rohey Malick Lowe. Look at her communication skills. Look at her engagement with the rest of the world. President faŋo buka wo ke noo. Ntolu ɲanta proud la wo le la le. Ntolu maŋ ɲaŋ na kiiliyaa la. Look at Landing Sanneh, a be miŋ ke kaŋ. Look at Landing Sanneh, all the way miŋ ye a loŋ ko a be jamfariŋ capital over almost 120 or, you know, 150 kilometers away. A be miŋ ke kaŋ with a small municipality. A ye impact miŋ make, ntolu ɲanta wo le cika la ŋa i waafu. I ye a je. Look at Dr. Manneh. Look at his diplomatic efforts. A be miŋ ke kaŋ with different embassies and foreign diplomats. I ye a je. Niŋ miŋ lafita compete la, if you want to compete with those people, you have to work hard. Look at Modou Sabally. If you want to compete with Modou Sabally, you have to go to Gambia and work hard more than him, so that moolu si i fanaŋ too loŋ. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ kummaayaata baake le. As I said, right now, ŋa ɲiŋ miŋ bee too fo, yaani jamaa baalu le bi jee. Haji Suwane ɲolu. Their effort is unmatched. It's not mine, because nte be siiriŋ jaŋ ne, all what I do, ŋa diyaamoo forumoo to, niŋ contribution o ŋa a kii, tumandoo baato faŋo, a te tambi la hani dollar 500. Moolu ka millionolu le ke ɲiŋ dulaa to. A maŋ jara ka moo too fo de. Moolu ka 10 millionolu le ke ɲiŋ UDP kunto. There are families miŋ ye a loŋ ko 10 million last election o, i ye wo le ke jee. Nte Mustapha Manjang, ŋa muŋ ne ke jee? A maŋ tambi hani $500 la, or maximum 1,000. Woto nte te wo moolu te laa noo la de. Because wolu be on the ground ne, at the same time, i ka i la naafuloolu dundi jee. So, m bee la effort, wo le ye a tinna a keta noo, because wolu dammaa fanaŋ na wo kodoo, wo te UDP samba noo la. M bee la effort. Fo ite ye transfer le ke jee baŋ, fo ite ye diyaamu kenseŋo le ke baŋ, a bee kummaayaata le. It's a combination. That's why n ka a fo ali ye ko, fuwaaroolu be UDP le, karannaalu be UDP le, koditiyolu be UDP le, kodintaŋolu be UDP le, a bee mu a combination le ti. Fo a bee le kafu ɲoo ma. Woto ali ŋa n hakkiloo tu. Ali ŋa n hakkiloo tu. Nte wo de ŋa a loŋ ne de, moolu, ŋa ɲiŋ miŋ bee too fo, aniŋ jamaa miŋ bi jee m maŋ miŋ too fo. Wo keebaalu miŋ bee bi jee, wolu la effort, nte maŋ hani futa wolu la a ɲeperoo faŋo ma, because wolu be siiriŋ jee le, they are living the life. Nte be tubaabuduu jaŋ ne. N si a noo le ŋa n na daakaa tee, n fanaŋ ŋa taa ŋa tara joindiri jee, tiloo be kandiriŋ ɲaamiŋ, kuraŋo buka soto jee, jii buka soto, n fanaŋ ŋa tara wo kono. Bari m maŋ wo ke noo, that means ko, m maŋ a fo ko m maŋ tara kata kaŋ, bari wolu la sacrifice. Wo niŋ nte taa te laa la de. Haa. Wo niŋ nte taa te laa la. Woto ali n si a kata, m bee ŋa a kata, ŋa ɲoo unite. M maŋ a fo ko moolu bi jee, moolu maŋ tara, i ye a je hadamadiŋo niŋ ambition o te i la, niŋ goal te i la, ite, you are dying. Haa, Bari i la wo ambition fo wo be ke la baŋ, fo a te ke la. Wo be moolu le bulu. Ali batu ŋa muru. Yoo. Nte be miŋ fo la moolu ye, ɲiŋ kuwo is very simple and straightforward. Moo wo moo be diaspora jaŋ, i interest leadership to. Ko let's say ko niŋ misaali fee ali maŋ tanka la, kuu naata miŋ ye a tinna, na choice foloo, na choice fulanjaŋo, na choice sabanjaŋo, na choice naaninjaŋo maŋ physically strong or mentally strong puru ka run, niŋ leadership naata. Moolu miŋ ye a loŋ ko, itolu ye a loŋ ko itolu be interest, ŋa a meŋ saayiŋ ali ɲanta wuli la ali taa Gambia. Ali ye kafu. Ali ye a lobby by all means. Ali ye join UDP kaŋ. Wo fanaŋ, i te sii noo la Europe jaŋ de. I bi taa jee le. I ye wo negotiate, wo be ke la ɲaadii le, minnu ka karitewo fayi puru ka leadership tomboŋ. Ali ye ali faŋ dundi wo kono. Wo le be difference o make la. I be a je la niŋ karite fayoo naata, atolu lafita candidate o miŋ na, atolu si a fayi wo ye. Moo wo moo lafita miŋ na, ite si a fayi wo ye. Nte ŋa a miira wo le mu solution o ti. O, ali ye a start, ali fanaŋ ye a lobby, minnu ka leader tomboŋ. Nte ŋa a miira wo le mu kuu ti. Bari saayiŋ nte maŋ laa la at this material point ɲiŋ ɲoo saboo niŋ ɲiŋ, moo doo be kuma doo fo la, moo doo be a jaabi la, nafaa te ɲiŋ bee la. N ka n na moolu le distract. Haa, n ka n na moolu le distract de, anduŋ dookuwo le be ɲinnu bee bulu. Yankuba dookuwo, a jiibee i ye birika, i ye miŋ ke, ntolu ɲanta diyaamu la miŋ fo, a jiibee i ye miŋ ke Kanifing Municipal Council. A jiibee i ye miŋ ke Brikama Area Council. Bari i te soŋ na ka taa wo ke Basse de. Ali lafita a fo la n ye ko Basse marché maŋ ɲokor. Ali lafita a fo la n ye ko moolu maŋ tara siiriŋ Basse, minnu ye a loŋ ko i ye i la kantiŋolu loo siloo kaŋ. I te a ke la jee. N baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ɲaa yele. Ali ŋa ɲaa yele. I ye a je le. For me, definitely, nte niŋ ŋa interest soto nuŋ. Interest niŋ ŋa wo soto nuŋ, nte be n na jaŋ daakaa faŋo le teyi la. Ŋa taa sii Gambia, ko Sabally ye miŋ ke. Anduŋ ɲiŋ moo kutoolu miŋ ka naa, n ko, moo kiliŋ te naa noo ye UDP teyi. Niŋ UDP se teyi noo, ali maŋ, denduŋ miŋ be a teyi la, wo mu taa la Waa Juwara le ti. Waa Juwara semboo warata. Bari Waa Juwara korita UDP la daamiŋ, Barrow korita UDP la daamiŋ, moo kuŋ kiliŋ naa jumaa le bi naa UDP ye jee teyi? I ye a je le, i ye a je waati miŋ na Sabally bi naa UDP. Sabally be UDP le fo a ye sanji 2 ke jee, janniŋ a ka ke executive o ti de. Bari kabiriŋ Sabally bi naa, a maŋ ko nte balanta le, because ka a fo ko niŋ moo bi naa ka balaŋ politikoo to, moo lafita ka join kafoo miŋ to ka balaŋ wo la. Nte ŋa a miira wo mu extremism position o le ti. Kabiriŋ Sabally bi naa, nte maŋ balaŋ de, but I have concern. Anduŋ I was not excited about it. Komiŋ ko n maŋ jusulaa, ko moolu jusulaata ɲaamiŋ. Ŋa a accept le with caution, aniŋ hakilituwo. N maŋ kuma fo, n maŋ kuma fo, bari n maŋ kuma fanaŋ fo ka a fo ko n na jusulaa kuwo yitandi. Bari Sabally ye moo doolu tara UDP sanji kabiriŋ 1996. Sabally ka miŋ ke, wolu buka wo ke. Honestly, Sabally ka katoo miŋ ke, woto n be miŋ fo la UDP moolu ye, especially ntolu miŋ be ɲiŋ WhatsApp group o kono, ali ŋa hakkiloo tu. Niŋ miŋ naata, ali a fo i ye naa, they can come and go as much as they want. Wo nte ntolu la business, UDP will stay the same. UDP is growing. And i ko whoever is at the top, you become the topic. Miŋ be santo, moolu ka i jiibee santo le. I buka i jiibee duuma de, moo miŋ be siiriŋ yiroo santo. I buka banko, i buka duuma jiibee, i ka santo le jiibee. UDP be wo le to. Woto, nte be yaamaroo miŋ dii la, I'm not gonna talk about this again because this is too petty for me. Okay? Nte ŋa a fo ali ye ko niŋ lawyer ye a declare ko ate te bori noo la, moo wo moo be position to, wo te ke la ɲiŋ ti ko moolu be meeting na doroŋ ka a cika. Haa. Lawyer Darboe keetaa be koleyaa la. Ka a keetaa. A be koleyaa la. Yeah, it's not gonna be tough. Wo nte ke la puru a beŋ ti. Yoo, ka kosi ɲoo la doroŋ ali tiyolu ye janjaŋ. A te ke la wo ti de. Woto ali kana naa, ali concentrate. Kuwolu le be Gambia miŋ ye a loŋ ko bii, n ɲanta diyaamu la wolu le la. Ali be ŋa muru la. Alo, UDP badiŋ number one, n baadiŋ Gambiyankoolu, n baadiŋ UDP nkoolu, n baadiŋ Badibunkoolu. Ŋa alu bee sooma, bii talaata luŋo, bii aramisa luŋ somandaa juunoo la, 2023. Yoo, ŋa kafoo moolu bee kontoŋ, ali be duniyaa daa wo daa, n be a fo la ali ye ko ali sooma, ka bo Canada bankoo kaŋ jaŋ bii. Yoo, n be General Ceesay le noo kaŋ, Keebaa Sunkuŋ Barrow aniŋ Alhaji Touré. Ali bee la diyaamoo kummaayaata, ali bee la diyaamoo beteyaata. Yoo, a ka munta ko nte, n be ɲiŋ audio miŋ bula la jaŋ saayiŋ teŋ, tumandoo, I'm not gonna talk about these things again. Bari n be miŋ reiterate la, ko n be miŋ senkeŋ na, a kummaayaata baake. Ntolu bee ŋa concern soto le, n bee ŋa n na concern ɲiŋ fo. Bari moo wo moo ye miŋ soto, i ka wo le fo. Moo wo moo ite believe ta miŋ na, wo ite laata miŋ na, i ka wo le fo. And wo is respected in a rule of democracy in any organization. Miŋ ye a loŋ ko a be ko UDP, democracy bi jee. Moo wo moo ye a ɲantoo soto le, ite ye miŋ miira ka a fo. Bari ali ŋa n faŋ ɲininkaa, n be ɲiŋ diyaamoolu miŋ na teŋ, ali ye a miira fo ɲiŋ diyaamoolu be n unite la le baŋ fo a be n disunite la le? Wo le mu question foloo ti n ɲanta n faŋ ɲininkaa la miŋ na. Yoo, niŋ moolu fanaŋ be komiŋ moolu be sobiriŋ miŋ na, wo moolu fanaŋ si i faŋ ɲininkaa, fo tooɲaa tooɲaa moolu ka miŋ fo niŋ tooɲaa lemu, fo wo be n kafu la ɲoo bala baŋ, fo a be n disunite la. Wo kummaayaata baake. I ye a je politikoo strategy le be a la. N ko ali ye ko Adama Barrow niŋ a la moolu ye dooliŋo le fayi. Ɲinnu be desperate, i ye dooliŋo fayi, i ye tonoo ke i ye. So, i ye a fayi jiyo kono. I ye a loŋ fo ɲewo le naa wo tonoo nooma. Wo le be keriŋ. N na audio ŋa miŋ bula nuŋ jee kunuŋ suutoo, wo mu atolu la bii, hani kabi bii le ti, ŋa wo le bambandi jee. Macky Sall aniŋ Senegal bankoo bee, wolu maŋ lafi moo miŋ na, wo le mu Lawyer Darboe ti. I ye a je le kabiriŋ Barrow be Senegal, or maybe kabiriŋ a bota naŋ Senegal, a muruta Senegal le kotenke aniŋ delegation o. Very top, aniŋ minnu be siloo kaŋ, very tough, top, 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 miŋ be i kono jee. Macky Sall ye ɲiŋ ne fo Adama Barrow ye. A ko a ye ko, ali la wo keebaa sutuŋo, a fanaŋ ye suruwaa kaŋo la. So, bari nte la suruwaa kaŋ maŋ feŋ ke. A wo le fo, a ko ali la wo keebaa sutuŋo, seen paa bu gàtt boobu. Ba tey dafa bëgg a nekk président, a wo le fo a ye. A ye miŋ fo kendiŋo, ɲiŋ mu top diplomate de, kafoo ɲiŋ kono jee. Wo fanaŋ ye a daa suuɲaa, a ye a fo moolu ye, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be place baalu to duniyaa bankoo dulaa doolu to dookuwo la. A ye ɲiŋ ne fo a ye ko, Macky Sall ye miŋ fo Adama Barrow, wo le ko a la mansakundaa ɲanta miŋ bondi la, wo le mu His Excellency ti Lawyer Ousainou Darboe. A ko Barrow ɲanta wo bondi la number one. And the second person a ɲanta miŋ bo la, wo le mu Talib, i ka a fo ɲaadi le, Mai Ahmed Fatty ti. Anduŋ Barrow ye wo le ke. Woto hakilituwo siita m ma baake. Haa. Senegalinkoolu maŋ lafi moolu la miŋ ye a loŋ ko, i maŋ lafi ka mansakundaa je Gambiya moolu bulu miŋ ye a loŋ ko i kuninta ko Jawara be ɲaameŋ. Bibi Dabo hani wo ye fo. Bibi Dabo ɲolu siifaa, i te lafi la wolu la. I te lafi la Lawyer Dabo ɲolu siifaa la. I te lafi la moo la miŋ ye a loŋ ko i ye bulu baŋ mara la, because wo nte Senegalinkoolu la taa ɲaato ti. Woto, ali ŋa a kalaŋ na political level, aniŋ na experience, aniŋ na thinking, ŋa a tambindi m be dulaa miŋ to. Honestly, Lawyer Darboe is my number one choice. My second choice is Lawyer Darboe. My third choice is still Lawyer Darboe. My fourth choice is still Lawyer Darboe. My fifth choice is still Lawyer Darboe. Bari moo maŋ a loŋ miŋ be ke la. I ye a je. So, bari nte ŋa a miira, niŋ misaali fee Lawyer Darboe ye ɲiŋ ne decide ko ate bataata, ate maŋ taa ɲiŋ kuwo ke la, fo a keta Yankuba Darboe le ti baŋ, fo a keta Doctor Manneh le ti baŋ, fo a keta Lamin Sanneh le ti baŋ, fo a keta a tondi Sabally le ti baŋ, fo a keta Talib Ahmed Bensouda le baŋ, fo a keta Rohey Malick Lowe, wolu kiliŋ wo kiliŋ na, wo le fisiyaata Adama Barrow ye tara jee. Ŋa a loŋ ali bee si agree, we can all agree on that. Hani nte miŋ ye a loŋ ko m maŋ tara Gambia for three decades, ŋa a miira hani nte le fanaŋ be fisiyaa la ali ye dina Adama Barrow ye continue, walla a ye Seedy Njie ke jee, walla a ye moo doo ke jee. Woto, ali ŋa focus. Nte se wo le fo noo moolu ye, ali ŋa focus. I ye a loŋ, party, ka ke party leader ti, i buka wo discourse doroŋ, a ye ke, ali ye wo ke ali la buŋo kono, ali ye finti naŋ moolu kaŋ, wo buka ke. Haa, moo wo moo si a lobby noo le, niŋ i jikita ko tumandoo baato, niŋ itolu ye inside information o soto ko probably, maybe Lawyer Darboe te soŋ na ka loo. Niŋ itolu ye wo inside information soto, bari i bi naa finti la moolu le kaŋ. Ali batu ŋa muru la. Diyaamoo be siyaariŋ na party kono, United Democratic Party, concerning about fondinkeelu la maaɲaa i be meŋ ke kaŋ party kono. Bari n se ɲiŋ fo ali ye, hani a ye a tara UDP-nkoolu, ali si ali hakkiloo tenkuŋ. United Democratic Party mu duwaa jaabi party le ti. N ka ali ko hani Ba Ousainou la farasita, a ka taa loo a faŋ ye naa be a la party form la le. Haa? Ba Ousainou de, Ba Ousainou, meŋ ye a loŋ ko wo le mu the Secretary General and the party leader of United Democratic Party. A ka ate jusuboo taa le UDP i la luwaalu walla i la taamandiriŋ ɲaa, wo le maŋ UDP, wo le maŋ ate ɲaabo UDP, a bota UDP, a ka taa loo a faŋ ye ne. A ka taa party doo le londi, a be wo party toolaa la fo ɲaadii le mu PDP walla PUP. A ka ate ka taa party londi a ye faŋ ye. Ba Ousainou te moo bondi noo la UDP, a ye a samba a la party kutoo ɲiŋ to. Sako people like na ɲiŋ fondinkeelu mennu ye a loŋ ko i be party kono. Itolu ye political ambition o soto fo a tambita. I ko i ka taa i loo i faŋ ye ne. Adama Barrow ye a ke le, as a leader right now, bii, hani a tara ntolu maŋ soŋ a la leadership ma, because a maŋ gaɲe karte fayoo la. Adama Barrow ka muŋ ne denkili, m be ali la party tee la le. Kaatuŋ armyolu be m bulu le, soojaroolu be m bulu le, Sardeh Kombalu be m bulu le, poliisoolu be m bulu le, paaraalu be m bulu le, SIS be m bulu le. Adama Barrow ye ɲiŋ bee fo le ko ate be United Democratic Party tee la le. Bari fo bii la United Democratic Party maŋ tara baluu kaŋ ka tambi kunuŋ faŋo la. It's a never die political party. This ɲiŋ party nene te faa la. N ka ali ko the bona fide citizens of that country, the bona fide citizens of that country, wolu le ɲiŋ party londi na alifaa kendoolu 27 years ago. Ɲiŋ party bota faliŋ bantaŋolu le bala, a maŋ ke tutu bantaŋolu ti. Aduŋ faliŋ bantaŋolu le be faariŋ United Democratic Party. Faliŋ bantaŋolu le ɲiŋ party ɲiŋ muta. So, nte, ka a fo ko party be tee la le, no, nte pour ka a fo ko doo le bota UDP a taata a ye a la party londi. Yes, moo wo moo ye right soto le, i be associate la daameŋ, we cannot force anybody, you know, pour to be in UDP. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Oh, assalamu alaikum, Bakary Sane, UDP Forum. M be ali bee kontoŋ na ɲiŋ soomandaa la. Oh, m baadiŋolu, n na diyaamoolu moyi, social media diyaamoolu be siyaariŋ. Bari a bee fanaŋ mu kayiroo le ti de, party niŋ a be yiriwaa kaŋ, ɲiŋ buka baayi jee. UDP diŋolu, ali si ali hakkiloo tenkundi. UDP bota naŋ dulaa jaŋ ne. Doolu faŋ ka a fo ko saayiŋ wo kay a teeta le. Bari a maŋ party tee noo, hani saayiŋ bii le faŋ party be survive kaŋ ka tambi kunuŋ faŋo ti. So, m baadiŋolu, diyaamoo be siyaariŋ ne, wo buka baayi jee, wo buka baayi party kono. Sako party meŋ ye a loŋ ko all eyes on that political party, political party like United Democratic Party. Ate leŋ Gambia diŋolu la confidence ti, ate leŋ Gambia diŋolu la jikoo ti, wo leŋ UDP ti. Gambia diŋolu bee be jikiriŋ ɲiŋ party la. Because ɲiŋ United Democratic Party te Gambia, dontu nuŋ a niŋ Yaya Jammeh, dontu nuŋ a ye n na bankoo waafi. Niŋ United Democratic Party te Gambia, dontu nuŋ Adama Barrow wo ye n na bankoo sika le, dontu nuŋ a ye a dii Senegal la, dontu nuŋ m be tara la. Hani bii wo kay a taamanseeroolu be naa kaŋ ne, bari niŋ i ye a je ko doolu maŋ ke noo. There is a political party in that country, meŋ ye a loŋ ko, you know, wo be looriŋ banku diŋolu la hakoo niŋ i la ɲantoo ye naa, aniŋ ka banku diŋolu kunindi ka i fahaamundi i la bankoo la taamaɲaa ɲiŋ to. So, United Democratic Party mu Gambia la taŋo le ti political party bee kono. United Democratic Party mu Gambia diŋolu ye taŋo le ti, and a mu i la protector le ti. A mu i la guidance le ti, aniŋ i la savior. So, Gambia diŋolu, diyaamoo be siyaariŋ n na party kono, United Democratic Party. Ko kaŋ ɲiŋ koleyaa laata ali kaŋ, ali ka mansakundaa le faliŋ. Sako ali ye a loŋ ko mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara sila kende kaŋ, a maŋ tara ali faasaa kaŋ. Adama Barrow jiibee, a ka a kana ali la naamoolu le kafu. Lopitaanoo faŋo to, ɲiŋ lopitaanoolu to, boori buka tara jee. Ɲiŋ lopitaanoolu to, niŋ i taata jee noo, i buka boori soto. Niŋ i ka tiketoo joo dalasi 25 la, i ko saayiŋ 100 i be wo le joo la. Niŋ i la buŋo la naamoo mu dalasi 400 le ti, saayiŋ i be dalasi 800 le joo la. Niŋ i la road taxoo mu 1000 le ti, saayiŋ i be dalasi 2000 le joo la. Atolu la wo bankoo salary maŋ beteyaa. Economy is not working. Economy is bankrupt. Moolu la living condition is very, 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 very sad. Ka Gambia diŋo doolu la living condition o je. Still, wo hardship bee be laariŋ banku diŋolu kaŋ. This clueless mansakunda, what they are thinking to increase everything. Ka n na baluwolu detendi m bulu kotenke. Bari Adama Barrow lafita muŋ ne la, ka ali jihadi janniŋ 2026, i be a je la ko niŋ ali jihadita, ali ye bula a nooma diyaakuyaa. Africa politicianolu ka maa wo le ɲaama. I ka bula i nooma le. Bari jaŋ niŋ i ye i la banku diŋolu jihadi, i ka i bondi jee le. I maŋ a je, i ye Holland, i ye i la mansakundaa bondi jee bii. Saayiŋ kutamaa le ka naa. Because banku diŋolu ye muŋ ne fo, i ko, meŋ be nuŋ jee a meeta i toora la le. A maŋ tara i la ɲantoolu kele ke. Itolu ye i faŋ je ɲiŋ moo kutoo le buloo kono, ko wo le be loo la itolu ye. I maŋ a je i ye i la kartee dii wo la. So, Gambia diŋolu, a tuta atolu la fanaŋ buloo kono. 2026. Fo ali be Adama Barrow le tu la jee baŋ, fo ali be change of government ne ke la? Niŋ ali maŋ change of government ke, atolu Gambia diŋolu, Adama Barrow bi naa kuu laa la ali kuŋo kaŋ. Ɲiŋ mu fiɲinkoo le ti. Nte le ɲiŋ fo ali ye. Adama Barrow, Ala maŋ tanka la 2026, ali maŋ finti a ɲaama. Ali ye ali faŋ register, ali ye ali diŋolu register. Moo wo moo siita registration o ma, ali ye kartee dii a la. Ali ye keloo ke polling bootholu kono. M maŋ a fo ali ye kidoo sika de. Kaatuŋ Gambia ntolu maŋ kele duwaa je. Ntolu ka dookuwo ke jaŋ ne, ɲiŋ bataata n ka a fo le n ka taa mintoo le. Gambia, nte nene buka taa liifo la banko to. Nte niŋ n na liifo soto jaŋ n na bankoo kaŋ, ka n kuŋo tiliŋ wo le to, ka taa foɲondiŋo la jee. Muŋ na woto ɲiŋ masiiboo be jee, m be n kuŋo tiliŋ noo la. Aduŋ Ala maa, Ala ye wo jamfandi jee. M be n kuŋo tiliŋ noo la jee. N te n kuŋo tiliŋ noo la jee. Karte fayoo, wo le ka mansakundaa bondi jee. Ali taa le peaceful election o ɲiŋ ke, ali Adama Barrow dégager jee. Adama Barrow maŋ ali horoma. Adama Barrow faa time meŋ niŋ a be senoo la. Niŋ Sir Dawda Jawara ka a fo a ye ko, niŋ i ye i la turoo, niŋ i ye i la senoo ke, i ye i la tiyoo bondi wuloo kono, i la tiyoo niŋ i ye a samba Senegal, m be i arrest la le. Adama Barrow a te diyaa la i ye wo time. So moolu faaɲolu be ɲiŋ wuloo kono, moolu mamaɲolu be ɲiŋ wuloo kono, moolu barimbeɲolu be ɲiŋ wuloo kono. Wolu ka taa senoo meŋ na, ite buka jambandi dii la noo. I la ɲiŋ Baatara Mansakundaa bii ɲiŋ wolu ye i la turoo, ye i la feŋolu bondi naŋ wuloo kono. Ye i la fiiri feŋolu bondi naŋ wuloo kono, i ka a fo wolu ye ko, haa, niŋ ali ye ali la feŋolu bondi Gambia, ka taa i waafi bantala bankoolu to, m be ali arrest la le. Wo faŋo ɲoŋ horomante, nte ye wo miira horomanteyaa kumoolu ti, aniŋ wo mu wo le ti. Gambia diŋolu. Gambia diŋolu, ali wuli, ali ye ɲiŋ jutuneyaa bondi ali faŋ kaŋ. Banku diŋolu le faŋ ka jutuneyaa bondi i faŋ kaŋ, i ka wo bondi i faŋ kaŋ noo ɲaadii, ali la karte kesoo. Wataaji bayoo, ali la karte kesoo. Tooroo, ali la karte kesoo. Ali ka a boyi ali kaŋ wolu la. Yankankatoo, ali ka a boyi ali kaŋ karte kesoo la. Ali be finti la le, ali ye ali la karte muta, ali ye a fayi. Ali ye a fayi moolu ye, mennu ye a loŋ ko i balafaata ali ye, aniŋ i pareeta ka ali maakoyi. Ɲiŋ mansakundaa le chance dii i la sanji jelu, sanji 7, ɲinnu maŋ ɲiŋ bankoo samba noo. Bankoo fele, aniŋ saayiŋ a be halakiriŋ i buloo kono, i maŋ bankoo samba noo. So 2026 a tuta atolu le buloo kono saayiŋ, Gambia diŋolu, ali taa muru, ali taa subu. Ala baraka baake. Tina kunuŋ ye i la mansakundaa faliŋ Holland jaŋ. Ye i la mansakundaa faliŋ, ye a dii oppositionoo la. Oppositionoo meŋ ye a loŋ ko wo nene maŋ siiraŋ naanoo faŋo win i la parliamentoo kono. Bii wo siiraŋ 37 ye wo le win. M baadiŋolu, ali difference jiibee doroŋ. Meŋ ye a loŋ ko parliamentoo kono siiraŋ naani faŋo niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ Wilders ye wo win, woto Wilders ye a kata baake le. Siiraŋ naani, siiraŋ luulu. M maŋ a la fenkoo jiibee, a la wo last election a ye siiraŋ jelu le win. Bari niŋ a ye siiraŋ luulu, siiraŋ wooro win, Wilders ye a kata le. Bari bii Wilders taata le fo siiraŋ 37 seats a ye wo le win Holland la parliament, fenkoo kono bii. Presidential, ŋa a miira, you know, government election kono bii. Wo le mu presidential election, because niŋ meŋ ye the most seats soto parliament kono, i ka wo le la ɲaatonkoo tomboŋ a ye ke prime minister ti. I si ate faŋo tomboŋ noo, Wilders, a ye ke prime minister ti. Haa, i si ate faŋo tomboŋ noo a ye ke prime minister of Holland ti bii. Bari muŋ ne, nte faŋo niŋ moo jamaalu ka kacaa i ko itolu la bankoo i ka a je a be taa kaŋ direction meŋ to, i maŋ lafi a la. Jaŋ economy, i la everything, i la marchandise-olu faŋo bee seerita le. Jaŋ ntolu, dulaa doolu faŋ be jee mennu sutiyaata border la, wolu ka taa Germany le, ye i la ndugal ke ye naa naŋ, walla ye taa supermarket o to ye feŋolu saŋ naŋ ye naa naŋ, because of muŋ ne, i ko bankoo seerita le. Bankoo, everything is expensive. Holland diŋolu ye wo le ke le, i ko mansakundaa meŋ be nuŋ jee, wo maŋ itolu la hakoo niŋ i la ɲantoo ɲiŋ dii i la. Aniŋ i be a korosi kaŋ ɲiŋ bankoo be taa kaŋ wrong direction, because bankoo ye border yele le, moolu ka duŋ naŋ wo bankoo kaŋ kende kende ke. I maŋ lafi wo la. So Holland diŋolu ko i lafita changes le la. I fele ye i la mansakundaa boyindi, i ye moo samba naŋ, moo meŋ ye a loŋ ko n nene maŋ a miira ko wo be ɲiŋ mansakundaa control la. A fele bii, wo le be ɲiŋ mansakundaa control kaŋ Holland jaŋ. As we speak today, a datita wo la, because a gagneta le already. A si ke noo next week a la mansakundaa ɲiŋ form. Gambia diŋolu fanaŋ, ɲiŋ bataa niŋ ɲiŋ yankankatoo meŋ be ali kaŋ, atolu le be a bondi la ali faŋ kaŋ noo de. Holland jaŋ i maŋ kele ke, n ko campagne faŋo be keeriŋ jaŋ, moo maŋ a loŋ ko jaŋ campagne be keeriŋ, karte fayoo siita le doroŋ, n taata duŋ na polling booth-olu kono na karte fayi. Moo wo moo lafita ɲaatonkoo meŋ na ye a tomboŋ. Bari Holland, majority of the Dutch, wolu ko saayiŋ i lafita changes le la, i ye i la palaasoo sika ye a dii moo la i lafita meŋ na. Democracy work. We have to respect their verdict. I lafita wo le la. So we have to respect it. It's democracy. But Gambia fanaŋ, you know, ɲiŋ hardship meŋ be ali kaŋ, ɲiŋ tooroo meŋ be ali kaŋ, ɲiŋ horomanteyaa meŋ be ali kaŋ, atolu le be a bondi la ali faŋ kaŋ. Ali a jiibee fo ali la bankoo be taa kaŋ right direction na fo wrong direction, ali la bankoo be taa wo le to. Ali la fondinkeelu meŋ be duŋ kaŋ ɲiŋ fankaasoo kono i be faa kaŋ jee, muŋ ne ka i bayindi? Fuwaareyaa niŋ koleyaa. Meŋ ye ntolu bayi naŋ Gambia, wo le be i fanaŋ bayi kaŋ naŋ. So wo le naŋ niŋ i ko i be naa jaŋ, ntolu te i stop noo la. Ɲiŋ meŋ si naa noo, you can come. Ntolu te moo stop noo la, because ntolu ye a loŋ ne ko bataa niŋ koleyaa meŋ be i bayi kaŋ naŋ Gambia, wo le ntolu fanaŋ bayi naŋ Gambia. Ala ye ntolu maakoyi, ntolu futata naŋ kayira kono. Haa! Fo n naata niŋ santoolu la, fo n naata niŋ duumasiloolu la. Ɲiŋ meŋ dunta naŋ jaŋ, Ala ye i maakoyi, i la taa niŋ naa soneyaata, i la dookuwo soto, i ye dookuwo soto, alhamdulillah. Bataa le wolu fanaŋ bayi naŋ jee. So, Holland jaŋ fanaŋ bataa le be jaŋ. I ko saayiŋ wo bataa i lafita wo le bondi la i kaŋ. I ko mansakundaa meŋ be nuŋ jee, wo maŋ soobeyaa, i ye wo bondi jee. Kunuŋ i ye n na karte fayi jaŋ ne, wo mansakundaa majority mennu winta, i ye karte sika i ye a dii Wilders la, saayiŋ i ko i lafita Wilders ye i la future decide i ye. Saayiŋ, wala maybe a si ke noo ate ke na prime minister ti, a si ke noo fanaŋ ɲiŋ political party doolu fanaŋ ye coalition o form, ɲiŋ wolu ye majority soto seat parliament o kono, wolu fanaŋ ye mansakundaa form. Because m maŋ a loŋ i be labaŋ na ɲaameŋ. But likely, Wilders niŋ a la coalition o, wolu le be mansakundaa form la jaŋ. So, Gambia diŋolu, atolu faŋolu le be bataa bondi la ali faŋo kaŋ. Bataa meŋ be Gambia, Gambia diŋolu be ɲiŋ bataa feel kaŋ ne. I be a feel kaŋ ne. So, 2026, we hope Gambia diŋolu i be i la political thinking ɲiŋ faliŋ na le. N ka a ye kuru diŋo ko de, your thinking, thinking. Na Badibunka politician o le woto kuru diŋo, n faamata diyaamu ko moyi la radio to le faŋ, you know. Bari a faŋ ko de thinking, thinking. Gambia diŋolu be i la miiraɲaa faliŋ na le, i be i la miiraɲaa faliŋ na le, 2026. Because ɲiŋ bataa meŋ be Gambia diŋolu kaŋ, a buka, wo i si a continue, a buka baŋ. So, Gambia diŋolu be i la political dimension o ɲiŋ, i be a change la le, i ye a jiibee, i ye moo tomboŋ, meŋ ye a loŋ ko a balafaata, i ye a hiinoo soto, i ye a balafaa soto. Ali a jiibee faŋ, senelaalu faŋo, i ka kulubaliyaa kumoo meŋ fo i ye. Ali la tiyoo, atolu faŋo ye meŋ sene. Ite maŋ jambandi dii wolu la. Ali faaɲolu maŋ jambandi dii melu la. Wolu ko i be i la tiyoo waafi la daameŋ, ite ko i te i la tiyoo waafi la jee. I ye a miira atolu ɲaa buti kesoolu faŋo maŋ maa ɲiŋ mansakundaa. Ha? Senelaalu ye i la tiyoolu meŋ, i ye i la tiyoo sene. Atolu maŋ jambandi dii i la. Ali maŋ i maakoyi turoolu la. Gambia, fo Adama Barrow le buka a fo moolu ye ko, haa, businessman olu, ntolu te forcer noo la, i ye i la price olu ke teŋ niŋ teŋ. A naafiki dimmaa, a niŋ a la minister, i ka loo, i ka a fo, haa, i ka a fo n faaɲolu niŋ n mamaɲolu ye ko, ali la tiyoolu, niŋ ali ko ali be a waafi la Senegal, n be ali arrest la le. Ali be a fo la ali faaɲolu ye no ko ali be ali faaɲolu arrest la le. Niŋ ali faaɲolu be baluuriŋ noo, i kana taa i la tiyoo waafi, niŋ i ko i bi taa i la tiyoo waafi la Senegal. Bari Demba Sabally niŋ Adama Barrow bee mu moo kulubaloolu ti, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ kulubaliyaa kumoo sika ka a fo moolu faaɲolu ye, walla moolu mamaɲolu ye. Atolu, senoo siita, atolu maŋ turu dii ɲiŋ senelaalu la. Ali maŋ jambandi dii ɲiŋ senelaalu la. Senelaalu ye price o je daameŋ meŋ ye a loŋ ko, you know, a be i la dimbaayaa maakoyi noo la. Ali ko i kana taa baluu wo to. Atolu be moolu faa kaŋ wo bankoo kaŋ secretly. Ali ka kulubaliyaa kumoo fo moolu faaɲolu ye, moolu mamaɲolu ye. Haa, niŋ ali ye ali la tiyoo waafi bantala bankoolu to, n be ali arrest la le. Wo ɲiŋ kulubaliyaa kumoo le faŋo be keriŋ. So, ɲiŋ horomantayaa bee be ɲiŋ Gambia diŋolu kaŋ. Gambia diŋolu le be wo wotaajoo boyi la i faŋo kaŋ in 2026 presidential election. Holland diŋolu ko i bataata le. I ko i ye a je le ko mansakundaa maŋ a ɲaa tilii la. Wo le ye a tinna i maŋ a je i ye i la bankoo dii moo la, meŋ ye a loŋ ko wo maŋ lafi luntaŋ kuwo la, because i ko, ɲiŋ mansakundaa meŋ be jee, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a boyita jaŋ kunuŋ karte fayoo la. I ko wolu ka luntaŋolu maakoyi le, walla i ye i la border yele le, luntaŋolu be duŋ kaŋ naŋ bankoo kaŋ, i buka a loŋ faŋ i be a konti la ɲaameŋ. Wo bee, i ko i maŋ lafi a la, jaŋ diŋolu ko i maŋ lafi wo bee la. I ko i maŋ lafi wo bee la. Wo le ye a tinna i ye i la mansakundaa faliŋ kunuŋ. Holland. So, nte ye ɲiŋ ne je kuwo ɲiŋ kono, United Democratic Party diŋolu, ali siyaa le tranquille. Ali ye ali la time wo taa, ali ye i niijii kayiroo faŋ kono aniŋ kontaanoo kono. Ɲiŋ buka bayi party kono. A buka bayi party kono de. Fo ɲiŋ siifaalu se soto party kono, sako party meŋ ye a loŋ ko ɲaaboo party lemu, aniŋ moolu ye a je a be yiriwaa siloo le kaŋ, a buka bayi jee. So, ali n kana ɲiŋ kumoo, kuwolu diyaamoolu serious-indi. Ntolu ɲanta focus la meŋ na bii, ɲanta focus la 2021, n be a soto noo la ɲaadii le, n be a win noo la ɲaadii le, na UDP government sindi State House, a ye dookuwo ke banku diŋolu ye, a ye bankoo bondi ɲiŋ tooroo niŋ ɲiŋ mantooroo kono, bankoo be meŋ kono bii. So, nte ye wo le je kuwolu ɲiŋ kono, bari n si a fo ali ye fanaŋ ko, duniyaa be faliŋ kaŋ ne. Kunuŋ ntolu fanaŋ ye n na karte fayoo ke Holland jaŋ ne. Bari patiyo meŋ ye a loŋ ko wo mu anti-migrant political party, wo maŋ lafi luntaŋolu la, anti-Islamic political party lem. anti-EU political party lem. Bii wo lem the biggest political party ti in Holland jaŋ. Faliŋo ka ke le de. Changes happens in politics. So, moo kana a fo ko haa, politikoo be tu la at one dimension ne. Aniŋ niŋ ali ye ɲiŋ political party jiibee meŋ be Holland jaŋ, wo maŋ lafi, meŋ gaɲeta bii. Bii fele be a celebrate kaŋ, meŋ gaɲeta bii. Wo maŋ lafi luntaŋ kuwo la. Wo ko EU faŋo niŋ ate gaɲeta, niŋ itolu gaɲeta, itolu ye majority soto House o kono, i be Holland bondi la EU kono le. Aniŋ diina kuwo fanaŋ, sako Islam diinoo, i maŋ lafi a la. So, ntolu, bii ntolu fanaŋ ye n faŋ je wo le kono jaŋ. Holland diŋolu, i ko i la bankoo, itolu ye a je ko itolu la bankoo be taa kaŋ direction o meŋ na, i maŋ lafi a la. So, i ye faliŋo ke. I la mansakundaa baa, i ye wolu boyindi le fo i ɲoyita i si i kumbaliŋo la. So, party meŋ ye a loŋ ko wo nene maŋ siiraŋ luulu faŋ soto i la House o kono. Bii wo le keta the biggest party ti. Bii wo le be mansakundaa control la. Haa, niŋ i ye government form any week, any time, fo next week lem, fo week coming next lem baŋ. Wo le be jee. Anduŋ niŋ i ye a jiibee Italy fanaŋ ɲiŋ trend siifaalu le keta jee. Anduŋ Germany fanaŋ wo le be a kuŋo tiliŋ kaŋ jee. Niŋ i taata Norway fanaŋ wo le be jee. Fo Finland namba Norway, karte fayoo keta wo dulaa to, a maŋ mee baake, wo le keta jee. Spain wolu siifaalu fanaŋ si ke noo a ye a kuŋo tiliŋ jee. So, duniyaa moolu be change kaŋ ne. Citizens are changing their ideology in politics and their beliefs, aniŋ itolu la agenda and what they want. I be change kaŋ ne. Moolu be faliŋ kaŋ ne. So, Gambia fanaŋ, Gambia diŋolu be faliŋ na le. Because ɲiŋ bataa meŋ bee be Gambia, ɲiŋ bataa meŋ bee be Gambia, n baadiŋolu, ɲiŋ bataa meŋ bee be Gambia, Gambia diŋolu be ɲiŋ bataa feel kaŋ ne. Ali ali la time o taa, fondinkeelu meŋ be United Democratic Party, ali ali la time o taa. Ali mu dindiŋolu le ti. Ɲinnu meeta ɲiŋ party kono 27 good years, saayiŋ a ka naa duŋ 28 good years le kono. United Democratic Party, ɲiŋ keebaalu meeta bataa le, muɲata, i be ɲiŋ party ɲiŋ kono. Niŋ i ye a je party, hani saayiŋ moolu be lafiriŋ ɲiŋ party la, moolu be yankaŋ kati kaŋ ɲiŋ party ye. Because of muŋ ne, tooɲaa le be jee. Aniŋ ɲaatonka kendoolu le be jee, alifaa kendoolu le be jee, mennu ye a loŋ ko i ye horomoo soto, i ye buuɲaa soto, moolu lafita i la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Wolu la wo influence ɲiŋ wo foɲoo ye atolu maa. Atolu fanaŋ ko atolu le darajata ka tambi wo keebaalu ti. Billahi wallahi, daa le be jelle la ɲiŋ te meŋ kono. Moo wo moo le ŋo ti, hani meŋ maŋ ke taalibi ti, moo wo moo le ŋo ti. Moo wo moo mu fondinkee ti United Democratic Party. Ite, because of ite la ɲiŋ kartindiŋo, moolu ye ɲiŋ meŋ fayi, a 100,000 ne wo, a 60,000 ne wo, a 32,000 ne wo, moolu le ŋo karte fayi ite because of UDP. Ite wo darajandiŋo ye ite taa. Ite fanaŋ ko ite ka taa bo UDP le, walla i be leadership le ɲini kaŋ i maŋ a soto, i jusu boota i ko i ka taa loo i fayi, taa loo i fayi. N ka a le ko hani Ba Hussein la jusu boota a ko a ka taa loo a fayi. UDP nkoolu wolu be tu la UDP le. Banku diŋ kendoolu, wolu be tu la UDP le. Tooɲaa dinkeelu, wolu be tu la UDP le. So, nte pour ka a fo ko haa, kaari ka a be a la party loo la, wo maŋ nte samba hani dulaa to. Under my foot, a maŋ nte samba dulaa to. Ɲiŋ meŋ lafita, i ye i la party londi. Ntolu mu United Democratic Party le ti, and ntolu, we will still be loyal to that party. No matter what. Ntolu will be still loyal to that party and will be that party sympathizers and supporters forever. Aniŋ n diŋolu faŋo se UDP la philosophy ke i kuŋo kono. N diŋolu, mennu be wuluu kaŋ buloo kono, n se UDP la philosophy ke i kuŋo kono pour niŋ i naata, ɲiŋ ntolu kotoota, itolu se continue ka UDP support. Because nte ate party doroŋ ne je, meŋ ye a loŋ ko ate le Gambia diŋolu la concern soto, ate le ka balafaa Gambia diŋolu ye, ate le Gambia diŋolu la bataa daalu feel. Only party in that country, wo le United Democratic Party ti. Itolu le diŋolu sonta, i sacrifice ta, i ye i faa, i ye i lipa, i ye i buutee, i ye i lanjuru wo bankoo ɲiŋ kaŋ, pour bankoo ye kana. So bii ɲiŋ meŋ ko ite la darajandiŋo wo le be ite taa la, ite ka taa loo i fayi, taa loo i fayi. Nte se meŋ appeal ali ye noo, ali tu ali la party kono, UDP fondinkeelu. Ali kana soŋ ɲiŋ naafiki politicianolu ye ali neenee. Ali kana soŋ ɲiŋ naafiki politicianolu ye ali neenee. I ye taa i ye ali buloo dundi sewo kono. Atolu ye a miira ko Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ siibaliyaa bee, a maŋ sii noo State House. A bi taa, a be bori la, a bi taa, a bi naa. Muŋ ne mu? Adama Barrow be a la future le miira kaŋ de. Because of muŋ ne mu, a ye kuu kuruŋolu, kuu jawolu meŋ ke wo bankoo kaŋ, a maŋ comfortable noo. Niŋ Adama Barrow tuta UDP le kono dontu nuŋ, walla a tuta, a sonta UDP-nkoolu le ye tara a bala donto nuŋ. Adama Barrow donto nuŋ ate le faŋo be koronto la faŋ, 2026 ye sii, a ye jii karte fayoo la, a ye taa sii a la buŋ kono. Kayira niŋ kayira ko. Bari Adama Barrow te sii noo la wo bankoo kaŋ kotenke, because a la leadership tiɲaa le, a ye corruptionoo dundi jee, a ye jenkoo dundi jee, a ye tilimbaliyaa dundi jee, a ye bankoo diŋolu la naafuloo tiɲaa, fo Gambia diŋolu si a kisikisi wo la. Niŋ a be UDP-nkoolu le bulu donto nuŋ, walla UDP-nkoolu aniŋ wolu le be dookuwo la donto nuŋ, niŋ a sonta wolu la advice la, Adama Barrow bii a be ɲiŋ political chaos meŋ kono, walla political turbulence meŋ kono, donto nuŋ a te duŋ na a kono bii. Bari because of a la greediness, wo le ye a dundi ɲiŋ kono. Because Adama Barrow be miira kaŋ a la future la, a life after presidency, a be ke noo la, a be sii noo la Gambia ɲaadii le. Muŋ ne wo bee saabu, naafikoolu le bulata a nooma, i ye a buloo dundi sewo kono. Adama Barrow labaŋo te ɲiiɲaa la wo bankoo kaŋ, because ate ye a loŋ a ye meŋ ke Gambia diŋolu la. So, wallahi, Gambia diŋolu la naafuloo tilimbaliyaa ɲaameŋ. So, Adama Barrow niŋ a jiita straight away commissionoo le ka loo. And wo commissionoo, when he find him wanting, a be prosecute la, wo te bàyyi la muk. A be kiitindi la le, wo te bàyyi la. Because a faamaa maŋ Gambia seyel teyi. Haa, a maŋ ke ko ate la yelema 70 le Gambia seyel teyi, fo i ye i ke king ti jee. Mais hani jaŋ i la king kundaalu ka i kiitindi le. So, ate le jumaa ti meŋ ye a loŋ ko a te kiitindi noo la? Niŋ i ye a je Adama Barrow a be kuwo siifaa bee ke la ka UDP kele. Adama Barrow si bula noo taalibeɲolu nooma. Even a la ɲiŋ maanoo meŋ ye a loŋ ko a hate Gambia. A maŋ politician hate Gambia ka tambi Yankuba Dabo niŋ Ousainou Darboe ti. Bari Yankuba Dabo be mu, wo mu fondinkeelu ti. Adama Barrow te kori ka bula Yankuba Dabo faŋo nooma ka wo faŋ convince. Nte ye a loŋ Yankuba Dabo, wo le be ke la last person ti puru ka wo convince, wo ye taa a la political party loo a faŋ ye. Because wolu mu UDP diŋolu le ti, wolu wuluuta UDP le. Wolu te bo noo la UDP. Aniŋ wolu te UDP jamfaa la, wolu mu foro fula diŋolu le ti. Bari Adama Barrow si wo faŋo ke noo. Adama Barrow ye UDP jamfaa daameŋ, a maŋ kori ka plan jawolu landi puru ka UDP destroy. Bari a te UDP destroy noo la, n baadiŋolu. So nte ye ɲiŋ ne je ko ɲiŋ maa fo ate le be Talib nooma puru ka Talib convince, puru Talib ye a la political party londi. Bari a siifaa, koditiyolu, aniŋ mennu maŋ lafi bankoo la ɲaatotaa la, aniŋ mennu maŋ lafi political party la, meŋ ye a loŋ ko niŋ a naata bankoo kaŋ a be tooɲaa le sabatindi la jee. Wo koditiyolu wolu bee le ka convert, i ye duŋ wo political party ɲiŋ kono, aniŋ i ye a loŋ ko wo political party le chance soto ka ɲaatonkayaa soto wo bankoo kaŋ any moment. I ka duŋ wo political party siifaalu kono, i ye jee destabilize. I bi taa mintoo le, i la political party diŋolu mennu ye a loŋ ko i faramansata, i ka taa wolu le nooma, i ye i sukusuku, i ye a fo i ye ko ali ali la political party londi, m be kodoo dii la ali la. Hey, ɲiŋ last presidential election meŋ tambita, wo moolu bee le mennu ye a loŋ ko i ko i ye i la political party londi. I le, ali ke diyaamu kaŋo la moyi bii. I jondimaalu, i ye daabutu kesoolu biti ɲoo bala. I ye kodoo le dii la. Adama Barrow is part of those people mennu ye a loŋ ko i ye wo political party sponsor. Muŋ ne i maŋ a je kabiriŋ a kuntuta a maŋ tafu, i ye a loŋ ko moo te i kooma. I ye i londi le doroŋ, puru ka moolu la politikoo tiɲaa bankoo kaŋ. Kabiriŋ a duuta i bee maŋ bori i faa la yaa, Adama Barrow. I bee borita i faa la yaa, i taata i faa sembentuyaa. I bee borita i faa la yaa, i taata i faa sembentuyaa. Because wo le ye kodoo dii la, a ko i ye ko ali loo. I be a je ko i si ɲiŋ political party doolu la semboo talaa. Essa Faal wolu bee, nte maŋ believe Essa Faal wolu bee la. Muŋ na ali ka a moyi le saayiŋ. Ŋa a miira ko a ye dookuwo faŋ soto, international job a ye wo le soto. Ali ka ali daa moyi Gambia la politikoo kono le. Haa? Aniŋ Essa Faal wolu, ali kana a underrate ka a fo ko Adama Barrow le ye kodoo dii a la puru ka a la political party loo. Even ko koditiyo le mu a ti. But Adama Barrow wolu doolu si a convince noo puru a ye taa a la political party londi a faŋ ye. So ɲiŋ taalibeɲolu bee be tara wolu le kono. Aniŋ moo wo moo keta fondinkee ti UDP, ite fee haa moolu be i kooma la, moolu ye i kanu, walla moolu ye karte fayindi, this last karte fayoo meŋ tambita. So saayiŋ ite political background soto le, mennu ye a loŋ ko a strong te, i be ite maakoyi la. Ɲiŋ seetaanee ye i marasa. I ko ite ka taa i la party loo i faŋ ye. Nte maŋ a fo ite moo soto la, ite karte soto la. Bari i lafita meŋ na politikoo fanaŋ kono, i te a soto la. Because i te gaɲee la. I be siiraŋo meŋ ɲiniŋ kaŋ, i te gaɲee la. I la political party faŋ, i lafita a ye meŋ ke, a ye ke ɲaameŋ wo bankoo kaŋ, a te succeed, i te succeed, i te jele la. Nte se meŋ fo noo United Democratic Party diŋolu ye. Ali kana ali la leadership fariŋ. Ali batu after 2026, inshallah, Gambia diŋolu be changes ke la le. After changes, Ɲiŋ keebaalu ye bankoo ɲiŋ ɲaatonkayaa sanji 5 dammaa, ɲiŋ keebaalu wasata le, i be palaasoo bula la atolu dindiŋolu bulu le. I kana simma la kudee bula jee, ŋaaba kudee taa. Simma kudee, i batu fo niŋ i la waatoo futata jee. Simma kudee, i ka wo le sika noo. Bari niŋ i ko i be ŋaaba la, a si ke noo i karoo ye kuma de, anduŋ niŋ karoo kumata jamaa jamaa, a buka jamaa wati de. So, ali ali la time taa, fondinkeelu meŋ be UDP. Cannot force anybody to be in UDP. That cannot be possible. Moo wo moo, Gambia freedom of association le be jee. If you are in UDP and you feel that now you want to go alone or you want to form your own political party, or if you even want to go and join Barrow, you are feel free to do so. Nobody will force you. Moo te i force la to be in the party. But that, wo political turbulence meŋ be party ɲiŋ kono, that don't mean that, you know, ko party ɲiŋ be split la, wala party ɲiŋ be tee la la. And United Democratic Party te tee la. I ye a je le United Democratic Party be problemoo soto la daameŋ, niŋ i ye i la leadership change. Right now, nte ka meŋ je UDP la karoo la, i la ɲiŋ present leadership meŋ be jee, ɲiŋ seetaani ye ali marsa. Seetaani ye ali marsa. Fo ali ye ɲiŋ present leadership change before 2026, United Democratic Party, ali be problem baa le soto la. But niŋ ali ye ali la ɲiŋ present leadership bula jee, ali la ɲiŋ present executive olu, ali ye i bula jee, ali be a big political gain ne ke la the next presidential and local government election in that country. But if you change your leadership, you change your leadership before 2026, UDP, ali be problemoo soto la le. So, ali la ɲiŋ leader meŋ be jee, keebaa lem, dindiŋolu lem, ali i bula i la palaasoolu to. Even presidential election, nte meeta a fo la le. Kabiriŋ Adama Barrow ka ate kariti fayoo win, a ye a tara a ye a suuɲaa le. A day after 2021 presidential election, nte ka muŋ ne fo forumoo kono, n ko even 2026 m be Ba Ousainou la londi la. Because nte ye a loŋ ne, muŋ na niŋ na wo fo. Ɲiŋ na ɲiŋ keebaalu bondi ɲaato, ko m be ɲiŋ fondinkeelu le tambindi la ɲaato, i be n na party dundi la problemoo kono le. A si ke party ye taa ɲaato seyiŋ komoo ti. Anduŋ Alamaa Ala ye n tanka a la. Ali n na ɲiŋ keebaalu bula ɲiŋ palaasoolu to. Ɲiŋ fondinkeelu mennu ye a loŋ ko itolu greed le lafita i kunuŋ. Even ruling party faŋo si ɲiŋ moo doolu faŋ push noo, ali taa ali ye ali la political party form. Taa ali be wolu siifaa la. M maŋ a fo ruling party le be a ke kaŋ, walla NPP niŋ i la leadership le be a ke kaŋ. Bari n na i la naafikiyaa audiolu moyi le. Even wolu faŋo si kodi baa sika noo, i ye a dii ɲinnu la. Ali taa ali ye ali la political party form. Just to split or to split UDP. Walla ka n na semboo ɲiŋ talaa. Bari they can't survive. I te survive noo la. The enemies can't survive. To fight against UDP, you can't survive the enemies. And Adama Barrow, wo le be wo chief enemy kono. Ate le faŋo mu enemy la chief ti. Puru ka UDP destabilize. Bari Adama Barrow, n si a fo i ye ko i te a noo la. Nte maŋ a fo ko ate le be Talib nooma puru ka Talib convince. Diyaamoo be siyaariŋ n na party kono, United Democratic Party, concerning about fondinkeelu la maaɲaa i be meŋ ke kaŋ party kono. Bari n si ɲiŋ fo ali ye, aniŋ a ye a tara UDP nkoolu, ali si ali hakiloo tenkuŋ. United Democratic Party mu duwaa jaabi party le ti. N ko ali ye ko aniŋ Ba Ousainou le farasita, a ka taa loo a faŋ ye naa be a la party form la le. Ba Ousainou de, Ba Ousainou, meŋ ye a loŋ ko wo le mu the Secretary General and the party leader of United Democratic Party. A ka ate jusuboo taa le UDP i la luwaalu walla i la taamandiriŋ ɲaa, wo le maŋ ate ɲaabo UDP, a bota UDP, a ka taa loo a faŋ ye ne. A ka taa party doo le londi, a be wo party toolaa la fo ɲaadii le mu, PDP walla PUP. A ka ate ka taa party londi a faŋ ye. Ba Ousainou te moo bondi noo la UDP, a ye a samba a la party kutoo ɲiŋ to. Sako people like n na ɲiŋ fondinkeelu mennu ye a loŋ ko i be party kono. Itolu ye political ambition o soto fo a tambita, i ko i ka taa i loo i faŋ ye ne. Adama Barrow ye a ke le, as a leader right now, bii, hani a tara ntolu maŋ soŋ a la leadership ma, because a maŋ gaɲe karte fayoo la. Adama Barrow ka munta denkili, m be ali la party tee la le. Kaatuŋ armyolu be m bulu le, soojaroolu be m bulu le, Sardeh Kombalu be m bulu le, poliisoolu be m bulu le, paaraalu be m bulu le, SIS be m bulu le. Adama Barrow ye ɲiŋ bee fo le ko ate be United Democratic Party tee la le. Bari fo bii la United Democratic Party maŋ tara baluu kaŋ ka tambi kunuŋ faŋo la. It's a never die political party. Ɲiŋ party nene te faa la. N ka a je ko the bona fide citizens of that country, the bona fide citizens of that country, wolu le ɲiŋ party londi, n na alifaa kendoolu, 27 years ago. Ɲiŋ party bota faliŋ bantaŋolu le bala, a maŋ ke tutu bantaŋolu ti. Aduŋ faliŋ bantaŋolu le be faariŋ United Democratic Party. Faliŋ bantaŋolu le ɲiŋ party ɲiŋ muta. So, nte, ka a fo ko party be tee la le, no, nte pour ka a fo ko doo le bota UDP, a taata a la party londi. Yes, moo wo moo ye right soto le, i be associate la daameŋ, we cannot force anybody, you know, pour to be in UDP.